Hello and welcome to another exciting episode of Badminton Unlimited. Coming up on today's show, the Badminton World Federation announces a new partnership with Elo Water. We sit down with Thai superstar Ratchanok Intanon as she reflects on her dramatic rise in the sport. อะไรอย่างเงี้ยเราก็คือหมายถึงว่าอายุไม่เกิน18คนก็ทำให้เมย์แบบ And reigning world junior champion Gregoria Mariska Tunjung and her coach are back with more handy exercise tips for getting tournament ready. Gerakan berikutnya adalah untuk menarik bagian quadricep kamu supaya straight lagi, ya. The Badminton World Federation has unveiled Elo Water as the official water for all its major events and the HSBC BWF World Tour finals for the next 4 years. At a signing ceremony in Singapore last week, both parties highlighted the obvious rationale for Elo Water to get involved in badminton. It's therefore my sincere pleasure to welcome Elo Water to the badminton family as the official water of BWF major events and of the HSBC BWF World Tour finals. This association is a perfect fit as Elo Water provides enhanced oxygen supply to muscle tissues from which our players at all levels will benefit. Badminton is an extremely demanding sport, both physically and mentally, and I am sure that Elo's presence at our tournaments will be highly appreciated. It is our honor to have Elo Water be the official water for the Badminton World Federation major events and World Tour finals for the next 4 years. Some sports enthusiasts have also shared with us that drinking Elo Water improves their sports performance and provides faster recovery from muscle fatigue. As one of the fastest racket sports, badminton is demanding of speed, strength and endurance, making Elo Water an ideal drink for badminton players to maintain peak performance. Starting with the Total BWF Thomas and Uber Cup Finals 2018 in May, Elo Water will also have a presence at the Total BWF World Championships and the HSBC BWF World Tour Finals this year. At 14, Ratchanok Intanon was the youngest world junior champion and then went on to become the first ever 3-time winner. She made history as the youngest singles world champion and All England Open finalist when she was 18 years old. She was also the first ever women's singles player to win 3 World Super Series titles in consecutive weeks and Thailand's first world #1. Amazingly, her badminton story began at a dessert factory in Bangkok, aged 6. ก็จริงๆแล้วค่ะเมย์ก็เป็นเด็กคนงานคนหนึ่งที่แบบเป็นลูกคนงานที่ได้ฝึกเล่นกีฬาแบดมินตันก็เลยทำให้แบบได้เริ่มเล่นกีฬาแบดมินตันแต่ตอนแรกก็เราไม่ได้ชื่นชอบกีฬาแบดมินตันเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ได้เหมือนพ่อแม่ทำงานนะคะก็เลยได้แบบมาเริ่มเล่นกีฬาแบดมินตันและอีกอย่างก็มีคนที่แบบกลัวว่าหนูจะซนหนูก็เลยได้เริ่มเล่นแบดมินตันตอนอายุ6 ขวบค่ะถ้าตอนแรกแล้วจริงๆเมย์ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะมาเป็นนักกีฬาอย่างมืออาชีพหรือจะเป็นนักกีฬาในระดับWorld Class หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าตอนแรกเมย์ก็คิดว่าเมย์อยากจะเป็นเมย์ชอบในเรื่องของการเต้นหรือการไล่รำแล้วก็เป็นเรื่องของแบบบางทีก็ในเรื่องของแบบอย่างเช่นพวกอยากเป็นพยาบาลค่ะจริงๆไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าจะเล่นอะไรแต่ว่าคิดว่าก็คงเป็นคนปกติแล้วก็หางานทำไปวันๆเหมือนกับคนทั่วไปค่ะIntanon's professional badminton career took off when she won the 2009 World Junior Championships, the youngest ever champion at 14 years old. She defended the title the next 2 years. ก็ตอนนั้นที่ได้แชมป์ตอน World Junior ค่ะก็เป็นจริงๆแล้วเมย์ไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเป็นแชมป์หรือว่าจะเป็นอะไรก็คือคิดว่าการที่เราได้ฝึกซ้อมและการที่เราได้เล่นกับคู่ต่อสู้ที่ค่อนข้างที่จะมีอายุมากอะไรอย่างเงี้ยเราก็คือหมายถึงว่าอายุไม่เกิน18คนก็ทำให้เมย์แบบได้มีประสบการณ์เมย์ก็คิดว่าเมย์ก็อยากทำผลงานของตัวเองให้เต็มที่แล้วก็มันก็เป็นได้อย่างที่ตัวเองก็แอบหวังไว้ลึกๆเหมือนกันค่ะ
That dream came true in Guangzhou at the BWF World Championships 2013, where she defeated Carolina Marin, Pusarlavi Sindhu and Li Xiaorui en route to becoming the youngest champion. ก็ก่อนลงการแข่งขันก็คิดว่าวันนี้ถ้าเราจะแพ้เราก็จะพยายามแพ้ให้แต้มสูสีที่สุดแล้วก็ตอนนั้นลงไปแข่งขันก็คิดว่าทำให้เต็มที่ก็พอเพราะว่าแค่เข้าถึงไฟนอลก็รู้สึกว่ามันเป็นกำไรแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราเล่นเป็นธรรมชาติแล้วก็พอหลังจากที่ได้คว้าแชมป์ก็รู้สึกว่าเหมือนตอนแรกก็คิดว่ามันเหมือนฝันมันเหมือนแบบกำลังแบบนี่มันใช่ความจริงหรือเปล่าก็แบบรู้สึกว่าสิ่งที่เราฝึกซ้อมมาเหน็ดเหนื่อยอะไรขนาดนั้นก็เลยทำให้แบบเราสามารถมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ More from Ratchanok a little later. Let's now recap the best moments of that match between the world #1 and Olympic gold medalist Li Xiaorui of China and the unheralded 18-year-old Ratchanok Intanon. An absorbing 65-minute three-game contest that signalled the coming of age of the Thai champion. The BWF World Championships 2013 women's singles final is our classic match of the week. Keep smashing. It's long. She's back level. She has saved 3 game point opportunities. Extraordinary. That's fantastic. Wow. Wow. She's taken it. Would you believe it? 10 of the last 11 points from 12-19 down. It's a good run. It's an important rally too. Oh, I don't believe it. Look at this. What touch. That is phenomenal. Short. Good defence. Oh, goodness. That could be the turning point of the match. Good clear. Long. It is 1 game all in the women's singles final. She's loosened up a little bit, Li Xiaorui now. Unbelievable. Super. And what courage. It's wide. There was a wrong call from the baseline umpire, I think, but the sideline umpire called it out. Oh, how did she control that? That's brilliantly taken.
18-year-old from Thailand, the youngest ever world champion, the first ever world champion from Thailand. What a moment. She made history by becoming the first player to win 3 junior world titles. As always, polite, gracious, and a megastar in the making. Let's now hear from World Junior Champion Gregoria Mariska Tunjung and her strength and conditioning coach Ari Subaka on how players warm up before a competitive match. Hello everyone, my name is Gregoria Mariska and this is my coach Ari Subaka and we'll show you how we get ready for the match. Baik, untuk gerakan berikutnya adalah tahap berikutnya adalah kita akan melakukan general warming up. Ya, Gregory, lihat contoh saya. Posisi seperti ini, ya. Kemudian keep lengannya mengayun, ya. Contoh. Oke, Gregory bisa? Oke, silakan lakukan. Ya, mulai. Oke, kembali, hop. Oke, cukup. Sekali lagi, hop. Gerakan berikutnya adalah satu lengan ke depan, satu lengan ke kiri. Contoh, Gregory. Ya, seperti ini. Gerakan kaki tetap sama. Kemudian kembali lengan kirinya yang ke bawah, ya. Hop. Bisa? Oke, lakukan. Hop. Oke, bagus. Hop, kembali lagi. Ya, gantian. Sekali lagi. Lengan ke atas, lurus, tinggi. Hop. Lengan lagi lurus, tinggi. Hop. Hop. Oke. Gerakan berikutnya untuk melakukan warming up atau stretching kepada lower body kamu, ya. Di posisi ini. Hop. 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 Ya, bisa. Tinggi, hop, silang, tinggi. Lengannya dua-duanya sebelah depan. Hop. Hop. Oke, kembali. Lengan tinggi. Hop. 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 Sekali lagi. Tinggi, silang, up. Silang, hop. Silang, hop. Silang, hop. Oke. Gerakan berikutnya adalah untuk menarik bagian quadricep kamu supaya straight lagi, ya. Untuk mempersiapkan otot, kemudian mempersiapkan sarafnya. Oke. Gerakannya adalah seperti ini. Hop. Hop, jauh. Jaga keseimbangan. Hop. Hop. Tingkat. Hop, turun lagi badannya. Turun lagi badannya. Jaga keseimbangannya. Kembali. Hop. Turun lagi. Turun lagi badannya. Turun lagi. Turun lagi badannya. Sekali lagi. Hop. Turun lagi badannya. Turun lagi badannya. Turun lagi badannya. Jaga keseimbangannya. Itu tadi beberapa contoh warming up yang harus kita lakukan. Untuk melakukan lebih lanjut, ada beberapa gerakan dan banyak sekali gerakan yang bisa kita lakukan untuk mempersiapkan atlet kita menghadapi pertandingan. Silakan lakukan dan cari bentuk-bentuk gerakan lain sesuai dengan kebutuhan dari permainan bulu tangkis. Welcome back to Badminton Unlimited. Earlier in the show, Ratchanok Intanon spoke about her maiden world title in 2013. 3 years later, the Thai superstar rediscovered her sparkling form and rose to #1 in the world, breaking records once again. And history is made. First time any singles player, man or woman, has won 3 Super Series titles in 3 consecutive weeks. จริงๆแล้วไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นว่าต้องเป็นโบนัมเบอร์วันหรือว่าจะต้องชนะใน3รายการติดแต่ว่าด้วยร่างกายแล้วก็สภาพจิตใจถือว่าตอนนั้นเป็นช่วงที่เราไม่คิดมาก
ไม่คิดมากแล้วก็แบบเล่นเป็นธรรมชาติทำให้แบบการเล่นเราออกมาดีก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าทุกๆอย่างมันลงตัวไปหมดอะค่ะเพราะว่ามันเป็นการแข่งขันในบ้านทำให้แบบเรารู้สึกว่าเราได้ทำให้คนไทยทั้งประเทศเห็นว่าเราสามารถเป็นนักกีฬาระดับโลกได้แล้วอีกอย่างก็เราก็สามารถชนะมือที่ค่อนข้างที่จะสูสีหรือว่าอาจจะเก่งกว่าเราได้ก็คือมันรู้สึกว่าเราดีใจมากๆจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นไต่สู้ยิงหรือจะเป็นอากาเนะหรือจะเป็นสินทุก็หลายๆคนก็ค่อนข้างที่จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปในการเล่นของแต่ละสไตล์ก็ไม่สามารถบอกได้ว่าใครเก่งที่สุดแต่ว่าทุกการเล่นหลายๆคนก็มีการที่เราจะต้องพยายามปรับเปลี่ยนเล่นให้ดีที่สุดอะค่ะก็ถ้าสำหรับกีฬาแบดมินตันจริงๆแล้วก็ชอบจางหนิงอะค่ะที่เขาก็เป็นนักกีฬาที่ถือว่าเรียกว่าเขาค่อนข้างมีอายุที่มากแต่ว่าเขาเล่นในสไตล์ที่ค่อนข้างที่จะเป็นเบสิกของแบดมินตันจริงๆค่ะก็คงจะช้อปปิ้งหรือก็อยากแต่เป็นคนชอบทะเลก็คิดว่าถ้าอยากไปทะเลก็คืออยากจะไปที่แบบพาครอบครัวไปอะค่ะเพราะว่าเราถือว่าเราทุ่มเวลาให้กับกีฬาแบดมินตันค่อนข้างที่จะเยอะแต่ว่าบางทีก็แอบเป็นห่วงพ่อแม่ที่แบบเราก็อยากจะพยายามอยากพาพ่อแม่ไปเที่ยวค่ะมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบเป็นจุดที่เราทำให้รู้สึกว่าเราสามารถเก็บความทรงจำได้แล้วก็ทำให้มีแฟนคลับสามารถรู้ถึงว่าแบบเราแล้วจริงๆเราไม่ใช่เป็นคนที่จริงจังในสนามอย่างเดียวแต่ว่าเราก็เป็นคนที่ขี้เล่นหรือว่ามันจะเป็นอีกบุคลิกหนึ่งที่แบบเหมือนนอกสนามอะค่ะ Time now to test how quick Ratchanok really is without this or that game. Instagram YouTube Vampire Messi Beyonce Hot Tea Noodle Sweet Cat Dancing Shopping Sneaker Wait Badminton There were two high-profile HSBC BWF World tournaments in March, the Yonex German Open and the Yonex All England Open Championships. There were some unreal moments in those 2 weeks, and we've narrowed it down for you in our top 5 plays. They don't call it March Madness for no reason. Well, it was draining just watching that. The best rally of the match, and it pulls the Danes level in the game. At one stage, Huat and Lai were playing Nicholas Nur on his own from the back of the court.
court. She got him back. No! That's extraordinary. And again. Badminton is one of 10 core sports at the Commonwealth Games and has been part of the tournament since its inception in 1966. And for 2 weeks this April, a number of high-profile players will compete for glory in Gold Coast, Australia, the host city of the 2018 Commonwealth Games. Here's our short preview of the mixed team event that begins proceedings for the sport in the quadrennial tournament. Badminton is one of the few competitions on the programme to feature a mixed team event, with men and women competing together on court. This year, the mixed team event will take place from the 5th to the 9th of April at the Carrara Sports and Leisure Centre. 16 competing nations have been drawn into groups of 4. Nations were seeded based on their world rankings. As the number 1 seeds, India were allocated top spot in Group A and go up against Scotland, Pakistan and Sri Lanka. Singapore is drawn in Group B with Zambia, Mauritius and Jamaica. England lead Group C, which includes hosts Australia, South Africa and Uganda. Number 2 seeds, Malaysia, take top spot in Group D. Malaysia have won gold in the past 3 editions, and it will be a tough challenge for opponents Canada, Seychelles and Ghana. The top 2 teams from each group will advance to the knockout stage to play for medals. In the previous edition, in 2014, Malaysia claimed their 3rd successive gold in the mixed team event, with England taking silver and Singapore clinching bronze, their first ever medal in the category. Following the mixed team event, the individual competition will begin across 5 disciplines on the 10th of April through to the 15th. So what have your favourite players been up to on social media this week? Let's check it out. That's it for now, but join us again next week as we spend a day with former Singapore shuttler Ronald Susilo and find out what he's up to these days. After my playing career, I study, I do some coaching. It's a totally different role. In the meantime, remember, you can log on to bwfbadminton.com for all the latest news in the world of badminton.